Gelê hevalo, gelê biro, Darênî ra dîwûn ma ho dewam ken. Ma in dîwûn xwu pê yo şîîr dest kên pê. Sêda mi ina semed mintiqoy, mesela semed Yexkîg mi şîîr nuşto, dewî mi omartî, semed Sîwon mi omart, yo yo dew, ina ez şiya, mîsal ez şiya aya dew id mi yo biya misafir se, aya deqa kota mi vîr, yo mi nuşta. Ina yo çend dew, derheq dew di zî mi şîîr nuşt, ez tu kelaxsi dîyo. De gueşdarîyê mi xeta tê esta, çin ya. Gore tu ra ez bu. Xeta çin, xeta çin. Mi xeta esto, xeta çin. Kelaxsi bu. Kelaxsî ya nomê dewê ma. Kelaxsî ya. Wextêk îtya bîyo vêwê ma. La gelêk pîla dewê ma. Kelaxsi zaf rind yo dewa. Ko Sipye ho vêr Kelaxsîd. Duêş ha pêr wevêr Kelaxsîd. Qeşûn îz ho cêr Kelaxsîd. Kelaxsi zaf pîl yo dewa. Çira Xirab ha kiştê ruêd, yeno Sipye bin sê cemêd. Yenî Sipye meşhur Kelaxsid. Okê yin, okê wêrî, okê ok, semed hêgo oktayîş dîz. Gelekî oka pîla. Çira Xirab ha kiştê ruêd, yeno Sipye ben sê cemêd. Bî Kelaxsi zaf xebêr med. Kelaxsi verîn yo dewa. Dewê mi munena Erê. Serê mi sipî ona, vatê feqî mi va, vatê amê mi het bimor va nêxî. Ve çi bi? Enî ma çi kî? O mîkrofon nixebitîyen, enî ma çi kî? Eno, ha? Mi va ez ameya, Seyda vonyo gurê tu est. Dewê tu pîl a, cemaet tu zaf o, nimaj sibayî û îşê nîn. Ti cinekê xwu menşa kin, pînir xwu dima bên comî di nimaj kî. Ti qey cinekê xwu bên comî, kîye cemaet nimaj bikir, 27 heb sewabî yo. Va oxil uca d, va mi suez daw Allay xwu, va ez qadrolî ya, maaşlî ya, mi suez daw dewletê xwu, ez mecbur a gerek cemaet nimaj bikir. Ez comî tek nimaj bikir, ez mesul monen. Key xwu tek nimaj bikir, mesul monen. Va nare ez cinekê xwu ben, ma cemaet nimaj kên. Va tiz otir bikir. Nare malayên zamon ma xebatê yin bintarê xwu, binatê xwu muftiyon virazîn, muftî efendî me îdare nikir. Niweş nû muftî efendî îdare ra yew hefte yew îstîrahet don ci. Eya maaş bî heram. Eya maaş bî heram. Nare maaşê malon têna nîya. Maaşê memuron zî otir. Memurik wezîfê xwu temam nîkir, saetê xwu, mesaî xwu de nîkir, qedirme viraz, maaşê yî zî bena heram. Maaşê yî zî bena heram. Zamon şerîetî d yew alim nimaj şew kun, zaf sofî û teqwa û o ver nimaj teştarî rakotiş sunnet û qeylûle von tira. Von xanimê xwu ra ez rakuen, bo ezan teştarî vên mi de şin ezan wanen nimaj ken. Çend heb cinî yên kuen xebêr xwu vîr kên. Mala hond monin, mala pê veng cinî nê, pê veng ezan ra xwu hesin warzin heta dasmaj yun şin comî, yewna merim nimaj kerd. Yew merim sey Abdullah Efendî nimaj kerd. Ay başî yena maaş gön, maaşê yi rojon ser ra bar kön çend roj ese, ma vat 30 quruş, serê her yew roj 10 quruş. Merê ey 10 qurişon nimacon ser ra bar kun, 8 quriş çar nimacon vera û yo nimaj yî nikerd. Ey 2 qurişon don per vun. Eyk maaş dejî memur ra vun, vun enî falan kes e, ver bid Abdullah Efendî, vun la ez sey tu peron ra vun Allahu Ekber. Ma xo xeyr xo nimaj kerd. Nîyun, nare ez zîmmet min monen. Ey peron peyser don. De hesab bikir. Nare ez malon ra vun, evun wezîfê xo biyarên ca, şima malay, alim, wekîl peyxamberî, nare bar şima zaf giron. Von ma raper girot. E tu raper kom ra girot? Mi doktor ra girot. Doktor dost mi, mi va di roj yew yew hefte raper da mi. Evun ine dawa bena zur. Pey zuron ra gure ra ra nişun. Nare îzin nimaj çut, îzin nimaj di hebî. Wili za Allay destê. Ya Allah niweşî don, mala niweş ku nişkin şir comî, ya zî mero. Enê wirdin ra başqa îzin çin, îzin nimaj. Nare en ez fetwa ê xocon mi enê qadrê mi ser vinertiş, çimê mi ra nimirnen e panc weqt şêr comî. Di mi comî ayo tepî sora woto yo comî kê mi ra bîra, çimê mi nimirnen şî. Zimiston, furtene, şewa, rueju, bîryo. Ene ra dolayî mi hîn qeydo qebul nikerd. Mi qebul nikerd, feqet mi vatê xocon xwu kerd. Hîrê heb xocon mi rê wesîyet kerd. Va ti qey Allay rê nimaj bikir, cume ra cume, qey Allay rê derson bid, heq xwu mebir, va Allah Teala rizq tu don. 71 id mi yo comî virêş, va ma dernek qurmîş kerd, mi qebul nikerd. Mi va dernek bî, ez mîyon çin ya. E pey peron dewijon xwu comî viraze. Yo ustad hem yerxat, ma tepîş enî ucretlî. Şona şo e peron yin do. Çunke peyxamber vat, o îşçik ti xebatnên, îsterse wa Yahudî, wa Xirîstîyon in. Hama ereqî serdin nêbî, heq yî bid. Nare pê perê xo nê, pê peran dewijon, mi şona şon heq yîn dey. Heq uste û yerxaton dey. Eya comî mi zaf rehet vireşt. Mi vireşt baş bî, dewijon mi ra persey. Ha ticaret de uğraşmış bên, kom bîno virazin, kom çino senet yin est. Va deynê ma zaf est, mi va deynê ma çin. La va çinê deyn çin. Va wele ma merima xebatnên, pereya zerê cebê ma de ma nidon. Ma yew mude vindên ama bad don. Mi va ene peyxamber nehy kerd. Vat mîrî ki ti xebetnên hama ereqî serdin nîbîyo, heq yin bid. Zaman Hezret Peyxamberî de hama heyat mubarek yo Yahudî, yo Îslamî rê xeftîyo. Îslam von, von hîrê roj mi rê bixebit, ez şona şo heq tu dona, hama ereq tu seriniz bu ez don. Roj verên nidon, von sibay don, ken pêser. Roj diyên nidon, von ez bêr don, hîrêmin ken pêser. Rojo hîrin bin nidon. Von dîn tu ayrî, dîn ma ayrî, ti Yahudî, ez Îslam, ez heq tu nidon. Şûnî gerreyî peyxamberî dikun. Von ya Muhammed, ti peyxamberî? Von e. Von tu çey vatik ummetê xwu ra şima kom xebetna, ereqî ama serdin nîbî, heqî bidî. Von mi vat. E von yew tene ez xebatna, ez xapîna hîrê roj, eke heq mi nidon, von ti kafir, ez Îslam a. Va vên ci di wa bêro ame, va on ti neheq. Va ya Resulallah, ene kafir o, ez Îslam a. Va doğru, ti Îslam, ti neheq. Ene kafir feqet heqli yo. Va otir o se ez ine dîn tu qebul niken. Va ti qebul niken, va wela ti bî kafir, ti bî murted. Va yalniz namê mi rehmeten lil alemîn. Ez qemîş tu niben tu bil kiştiş. Va şirin kitab pîl ha Hezret Ömer het. Hezret Ömer wir yo sahabe o. Ama xelîfe çin o, peyamber ha heyat o. Wir pîya şî, Îslam û kafir şî, heqli û neheq şî Hezret Ömer het, va ya Ömer, va ene Îslam ez xapîna, ez xebetna, va hîrê roj heq mi nida, von ez Îslam a, ti kafir, dîn tu ayrı, ma ayrı, e nido. Erza xo ser va estağfurullah, estağfurullah, sahibê şerîet warî ke Hezret Muhammed ha weş, şima senî we ca verda amên me? Va nê, nê qirbo, va ma ca niverda, va ma şî, va peyamber heq da Yahudî, mi qebul nikerd. Va seba doğru vac. Va wira mi ra va kitab pîl ha Ömer het. Va doğru. Şi zerre, satir xwu girewt, kalme. Ame vayê Îslam heyona von qeym, von asmên ra, von yeşil qubbe. Onîş, vispa milî perna, Yahudî rema. Ero va ti qey remên? Va ti mi kişî, va semindê tu ra bibo pîl. Va êlese e ben Îslam, va eno her Îslam merd. Ti ters ver ben Îslam, Îslam tu qebul nîya. Va bo mi wi heq tu kişt, va siba şi peyamber het, oğul uşaq xwu, cinekê xwu, lac kêney xwu muşere bikir, vatê şima bin yew se hema Îslam bi. Pê rehetê ra Îslam bi, ters ver nîye. Ser siba ra şî, Hezret Peyamber Cebraîl ame, va Ömer, ma vaj Ömer. Vaj Ömerul Faruk. Faruk yanî heq neheq cê mîyon di vecî. Ebu Bekir dereceyê xwu yê ra pîl, yew wesif Peyamber Hezret Ömerî ri vay, eya wesif çîr nivay. Va mi ra pê peyamber nîn, va min Ömerî ra amê. Va hesab bikir ha. Çinê ra Hezret Ömer zaf ciddî va, ciddî. Ey, merey, Îslam gerek zerro tebîrî yew, gerek ciddî. Zerrê ma yew hawa, tebîr ma yew hawa, zon ma yew hawa, qelb ma yew hawa. Ene von dîvecî, dîvec nibin. Dîvecî meqbul yew gure nîyo. Allah Teala ma îslah bikir. Selametê Homay şima sir, ma pêrin sir. Şima derd ax nivên, derd cigêr nivên. Xebatê şima tonîn, werdin şima zaf ib. Allah Teala dîn ma, îmanê ma mehfeze bikir, ma mehfeze bikir, dewletê ma mehfeze bikir, miletê ma mehfeze bikir. Şer şeytanî û nefis ra, hêna şer kafirû ra ma mehfeze bikir. Ey kafirî kî xwu Îslam zon, lakin Allah zon yînî kafir, Allah Teala ma eyno ra nikir. Allah şer yînî ma ra bîr bir. Qey reza Allah Teala El Fatiha. Temaşekar ezîz. Ma hînî aha ma şin. Temaşekar ezîz, şun şima xeyr bi, ma bername xo îtya qednenê. Seyda ez qeflîyo, ma şin bên dun îstirahat kerdiş. Homa simetê xeyr bido, şewê şima xeyr bo. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.